An domadder begréissen ech hei zum, jo, 18. Jubiläum vun Team Lëtzebuerg a mir maachen dann eppes, woumat ech net virun 18 Joer gerechent hat, Mir maachen en Tabloid-Turnéier hei, oder also ech spille mol um Tabloid. Fréier um Gameboy gespillt, um Nintendo DS an alles an elo maache mer dann hei de ganze Spaass um Tablet. Mir spillen Pokémon TCG, Pocketmon, neen. Kann eben soen, 18 Joer, villes erlieft vun Nintendo hier. Mir si wierklech och esou wäit, dat mer, jo, nach op d'Switch waarden. Ech waarden an der Zäit och d'Spiller hei un. An jo, 18 Joer ass villes geschitt, vill Turnéieren, déi mer organiséiert hunn. An dat hei ass eben och eng Kéier eppes méi Spezielles. Eng kleng Neiheet souzesoen, déi mer dann hei wäerten och probéieren. Ech si gespaant. Mir hunn insgesamt si mer haut zu 8, déi hei wäerte spillen. Am Land gouf bis elo nach keen Turnéier, wat dat do ugeet. An ech muss just da kucken, den Toun nach ze änneren, respektiv méi lues ze maachen. Dir misst qualitéitméisseg misst dat dote goen. An voilà, fir de Rescht loossen ech dat Ganzt hei lafen. E bëssen hei zo d'Commentary. Ech kann eng Kéier d'Participants elo eng Kéier all duerchginn. Mir hunn eng Kéier de Mike alias Microsoft. De Mike kennt der mëttlerweil duerch Luxury League, duerch den Haaptorganisators. De Bëton Ass en neie Spiller, huet awer och schonn, mengen ech, als Nickname oder Real Name ass André besser gesot, deen op den Turnéieren och present ass. Den Alex, den Elsmee vun U2 ass och mat dobäi, kennen och duerch Luxury League. Also et mierkt e bëssen, et huet sech geännert bei rtl, et ass net méi Mario Kart, et ass méi Pokémon mëttlerweil dat mer maachen. Ass et eng Phas, ass et keng Phas, mir gesinn dat alles wéi et ebe geet. An Dann maan ech nach mat der Lëscht hei eng Kéier kuerz virun. Den Alex kennt och jiddwereen, ass och mëttlerweil Niewenorganisator oder och nach Judge. Metaxia alias Pokego extra op den Discord gejoint fir dat Turnéier hei matzespillen mat senger Fra d'Carolina 05. Den Adrien alias Adi, also am Spill heescht en och Adi herno, deen hu mer schonn Pokémon Unite Spillowend konnte materliewen. De Luxmark, Mark27, ass scho méi Joeren hei mat um Boot. An zu gudder Lescht huet der da mech nach, deen 18 Joer hei dat matmécht, deen schonn gro Hoer kritt an hoffentlech elo net ze vill gro Hoer kritt mat iech, sot ech mol am Geck. Ech denken dat Ganzt wäert klappen. Mir sinn. Insgesamt zu 3 déi dat hei handelen an kucken eben dat Ganzt zesummen ze organiséieren. Ech mengen mir hunn e klengen Disconnect effektiv gehat. Ech hoffe mol, also Youtube wäert der herno alles kënne gesinn. Internet sinn, ech kucken eng Kéier. Et giff net feelen, wa mer dat och erëm hätten. Dat wou mer 18 Joer laang Internetproblemer. Dir misst et och kennen, vun dohier alles chill. Wi-Fi Connection, fréier huet dat geheescht, e klengen USB-Stick, deen eis Problemer gemaach huet an dofir näischt Neies fir mech. Dat mech och gewonnert, wann eng Kéier d'Technik giff alles matmaachen. Ech mengen awer elo misst et lafen. Et ass 6 Auer, mäin éischte Géigner ass de Mike, deen gëtt mer elo gläich de Code hei. Spillerkampf ginn ech dofir an dann Äh, okay. Privatmatch. Dann also muss ich mal alles hei kennenlernen, sonst mal am Gag. Äh, Hoffen wir, dass wir den Mike an, da misst de Mike sinn. Voilà, da geet lass mam éischte Match. Also fir déi Leit, déi Pokémon TCG gëtt net kennen, ech soen heiansdo am Gag och Pocket Camp, well ech ëmmer un Animal Crossing muss denken, dat hat jo och mëttlerweil ähm, en Handyspill. Du hues 20 Kaarten an hues eben e klengt Deck. An de Géigner ass fir d'éischt drun a kuck mol de ganze Spaass elo hei leeft. Also mir hunn och 5 Kaarten op der Hand. Ech kucken eng Kéier hei elo, dir mierkt ech hunn och e komescht Deck well ech vill Waasser hunn, wou ech eben domadder spillen. An jo, kucke mer hei elo mol am First Step alles prett ze man. Dir mierkt ech hu bal keng Kaarte méi. So, dann Celebi direkt als First Ding. Also, du mierkt man schon, wat de Mike fir eng Taktik huet. Dat wäert äh, sauer ginn. Immerhin, meng Pokémon sinn géint Elektro äh, méi, méi schwaach. Dat heescht, mer kënne vläit e bëssen iwwerliewen. Theoretesch géing ech och mat Aquakarre schon den éischten Damage man. Dann hätt ech schon e klenge Succès hei gehat, soen ech mol am Geck. Effektiv, dat kënne mer hin. Dann hei maache mer nach Forschung des Professors. Bëssen aneschters hier am richtege Spill. Äh, dofir kucke mer elo. Knirrfisch, dee kënne mer och mol eng Kéier erasetzen. An da maache mer eng kleng Aquaknarre. Klengen Damage gemeet. Dir mierkt, et geet rucki zucki. Du däerfs ebe pro Ronn och just d'office ee ganzt eng Energy benotzen. Ech muss geschwë pokere fir einfach och den Two-Stage ze kréien. Dir mierkt, wat mäi Problem ass. Mir maachen nëmme lues Damage. An hien huet mat Trank einfach d'Palme aus de Féiss geholl. Gott sei Dank, do hat mer Chance, dass er elo scho genockout gi soen ech emol. Dat ass eben de Punkt, dat mer do Schwieregkeete wäerten hu géint Celebi Deck. Alles an allem gëtt et awer interessant dat Turnéier am Sënn vu mir gesinn iwwerhaapt wat d'Leit spille wäerten. Ech kann iech ebe virwarnen, Dir wäert elo den Owend emol hei op d'mannst 7 Matcher gesinn, wou ech zerstéiert ginn. Voilà, hie kann sech erëm healen. Dir mierkt da wéi eng Taktik de Mike hei benotzt. Da gëtt de Coin geworf an e kann eben elo doduerch nach eng Kéier ee Coin méi geheien. An do ass da schonn den Damage, deen e brauch, fir mäin Shiggy ewech ze kréien. Ech maache mer eng kleng Wett, ech ginn elo dovunner aus, elo wäert ech den Shilok zéien. Wat mengt Dir? Ne, en Austos dës Kéier. Ma en Austos ass emol vläicht interessant. Just, datt mer do alt e bëssen vläicht de Feeler hunn. Woubäi mir kéinten elo theoretesch mat Misty hei hoffen, dat de Coin op eiser Säit ass, fir emol och do dann einfach e puer positiv Coinflips ze kréien. Ja, ee just. Mee bon, nächste Match, nächsten Tour kéint mer dann theoretesch ugräifen. Ech gi mol nach de Snomnom hei ënnerklaken an dann ass den Turn schon beend. Mee dir mierkt, wat de Problem hei ass, dass einfach Coin lästeg dat Spill, mee et ass interessant. Si hunn eppes probéiert och fir déi casual Leit e bësse méi erunzezéien, fir d'Kaarten engem méi no ze bréngen an Vue dat mer jo aktuell op eng Switch C waren a soss och keng Spiller aktuell an TL richteg spillen, ass et eben interessant eng Kéier iech dat och kënne sou ze presentéieren. Voilà. E bëssen Damage krut. Lo kréie mer erëm e Shiggy zur Ofwiesslung, mee lo kann ech eben hei mol mat engem Surfer e bësse méi Damage eng Kéier maachen. Mee ech mengen, mir sinn eis eens, déi do Partie geet definitiv un de Mike. Ech ka schonn do een, een, een u Land droen. Voilà, hie kann eng Kéier 5 Coinflips hei maachen, well et ze cool ass. An dann geet déi Partie un hien. Also dat war den éischte Match, dee mer hei zesumme gesinn hunn. A gläich wäerte mer da géint d'Carolina 05 spillen. Woubäi ech hunn nach... Ah, net recht. Ja, dat ass eben de Punkt, well ech just äh, Stage 1 oder Basic Pokémon spillen. Hunn ech nach e bëssen méi ze liewen. Egal wat ech maan, dir gesitt et healt sech nonstop op mat där Kombi hei. Ech kann dir eng Kéier weisen, hien huet och eng ganz schéin Kap mam Shaymin. Hien healt sech nonstop erop, a wann ech da just 20 Damage a sou alles maachen, ass mer net gehollef. Ech maan einfach wëll demonstrativ awer de Volley eng Kéier. Ech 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 tricksel e bësse bäi em, ech kucken ob en de Volley ugräift, ob en deen ob en ob en dat sech wierklech traut, wëll de Mike ass och e Volley-Liebhaber. An voilà, de Match ass giess, ech maan nach e bëssen hei de Geck. Dann huet en awer do e bëssen nach gutt Feelings. So, mat 6 Energien weist en eng Kéier wat en huet. A kann dofir 6 mol eng Mënz geheien. Domadder geet déi éischt Partie, wéi ech schon ugedeit hunn, 1-0 un den Mike. GG, well played. Ech muten bitte schon eng Kéier. Sou, dat ass och bei iech. Ech warden just fir wann de Stream net soll goen, ech huelen einfach op, da gëtt et am Nachhinein eropgeluet. Nächst Resultat ass dann 1-0 fir de Marc géint de Bëton. Ja, ass schon agedroch. Submit Scores. Und dann ass den nächste Match äh, do hunn si elo 3-2. Ech maachen am vun 0 och fir den Pokégo. Ne? Da ginn ech déi Ronn 2 schon duerch. Ja, schön hunn si och äh, déi Points da geholl. Ech ginn do lo just een 0 dann oder hues du da schon aginn? Okay, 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 go, zack. Si jo just ëmmer fair Resultat ans do, mee nach GG's Mike. Äh, du hues de guten Heal do, dat hunn ech gemierkt. Do hunn ech net vill ze mellen. Ech konnt de Celebi net stierwe loossen. Sou, nächste Match spillen ech da géint Carolina 05 on Stream respektiv on Youtube herno. Ech kréie jo gesot, anscheinend giff de Stream net lafen. Ech hunn awer alles am grénge Beräich elo. Dofir keine Ahnung, wat do schif leeft. Ech ginn eng Kéier op de Youtube Channel kucken, ob dat vläit nei Links sech generéiert huet. Dat kéint sinn. Ja, bon, et gëtt egal wéi opgeholl, da gëtt et eben nom Turnéier alles eropgelueden. An elo muss ech just kucke fir mam aneren ze kommunizéieren. Bei iech ass awer alles och flësseg gaangen, keng Disconnects, näischt oder? Hunn ech e Géigner elo fonnt? Voilà, do ass et mat Level 36 scho genuch Auszeechnung huet et awer dat Carolina 05 an muss een ebe kucken, zum Beispill op Pokémon Company seet an Zukunft, dat soll een och an den Pokémon Ligue maachen. Dat virdru gesinn, de Luxury Surflick, wou mer Pub nach gemeet hu fir de Rescht bis, bis Ouschtere quasi, bis Mäerz, Abrëll op de Marc an de Mike, besser gesot de Mike herno och nach muss TCG Pocket vläicht handele mussen, wie weess. Ka mer awer gutt virstellen, dat Mike, dat mer do méi Leit kréie wéi aktuell leider Gottes op Pokémon Go, wou net wierklech ee Wëllen do ass bei de Leit fir ze kommen. Na, dat kann ech och voll gesi kommen. Also fir do net mam Celebi hei hunn ech da lo eng Kéier Mewtwo EX als Géigner. Ech huelen do ginn et och Kombinatiounen. Ech weess net Marc oder Mike, gitt dir sidd der méi och schonn am äh, am Competitiven dran. Seet iech dat eppes mam Mewtwo oder sou? Mir seet dat lo guer näischt. Och net. Dat seet mer eppes. Dat seet Am eppes, éischten Deck, deen ech gemaach okay. hunn. Tiptop. Nee, bon, Mike, ech mengen, du hues mäin Deck virdru gesi gehat, dat huet net vill Logik, et ass just einfach just en äh, fir matzespillen Deck. Ech mengen, dat hues du agesi gehat direkt, oder? Mm. Ich hatte auch ufanks bësse Pech mat de Coin Flips, Mhm, dass du gemerkt hues. ja. Ech hat awer ge dech rausgefuerdert fir Volley nach deen ze leeën, fir ze kucken, ob s iwwerhaapt Volley ugräifs. Do war ech Ja, bëssen ech sot iwwerrascht. dem, ech sot dem Marc, well dat ze dreckeg hei spills. Äh, ja. Ech hu mat denge Gefiller hei gespillt, also. An scho genau wéi am leschte Match virdrun hat e Problem, ech krut einfach kee Schillock, soss hätt ech bëssen nach vläit kéinten eppes rappen. Dat heescht, ech hunn en Turtok erëm op der Hand a mer feelt da lo wéi sou Rare Candy oder sou wéi am richtegen. Pokémon TCG, wou dann, jo, wou mer hänken. Ech hat jo och nach, ech hat guer, guer kee Gléck fir meng Combo iwwerhaapt komplett rauszekréien och. Mer huet nach Sakuria seng Mëttelentwécklung gefeelt. Coin Flips sinn net mat mir. Ech gesinn se noch hei nees den Umhang, dat hielt hien sech elo all Ronn domadder dann, oder wat ass dat do, wat ech elo grad hei gesinn? Ja, dies, das Pokémon an e riesige Robe heescht dat, also dat ass dann ja nonstop Healing och, och net schlecht. Also d'Leit hu sech do Gedanke gemaach, dat schéngt iech si komplett devaluiert si bei de Leit. Unhang ze huelen. Äh, den Alex huet géint mech gewonnen. Yes. Okay, merci. Ah, spiele mer mol eng Misty. Okay, ech gesinn Misty muss doch dofir Waasser bekommen. Ech hat elo nach gehofft, ech hätt kënne mäin Swallow-Kai bëssen äh, challengen. Mat enger Rollattacke. Okay, e Coin war och an direkt äh, Zuel krut. Dat heescht, Misty huet och bei mir haut keng Chance. Dir huet am Ufank gesot, Misty wär am Fong och dann héich competitive, mee dat ass dann och mam Coin Flipping iergsi mëttlerweil net méi de Fall dann, oder d'Leit keng Confiance an et dra krut. Also d'Leit spillen net nach ëmmer, dat, dat kann ech op jidde Fall soen. Mhm. Duerch den Alex ass och schéin um Competitive 2 hade gesinn ech. Ech menge säin Deck ass net sou onähnlech wéi de Mike a mäint, mee do ass dann deelweis eben d'Fro wee wéi eng Kaarten huet a wee wéi würfelt. Ja. Da gëtt hei nach e bësse geflext mat engem Mewtwo. Ech mengen dat do misst eng Goldkaart sinn oder eng vun deene ganz ganz seltenen. Okay, kann domadder liewen. So. Okay, dat nächst Resultat ass da den Adrien 1-0-3. Okay, dat ass och schon gutt, gutt, tipptopp. Ech mengen de Mike dréit och säit, dann kann ech gläich den 1-0 fir d'Caroline hei scho prett antippen. Ech muss just nach waarden, bis d'mech hei fäerdeg gemaach huet. Et huet elo bëssen op Zäit gespillt, am Sënn vun, wollt mer nach weisen, wat fir eng schéi Kaart et do huet. Da kann ech bësse verstoen, wann ee scho sou gutt Hits huet. Ech sinn hei mat mengem Muschas amgaangen, et alt e bëssen mat 20 KP Damage oder sou ze ze erliewen. Okay, du muss och d'Pfeiler schon mat Reactions, tipptopp, merci. Sou datt dat do richteg flësseg leeft, datt mer bal eng an eng eng Stënnchen herno d'Matcher vläit och fäerdeg hu, plus minus eng Stonn 10 Minutten. Vläit si mer jo da fir 8 Auer schonn duerch, géif ech mol behaapten. Vläit just déi lescht Match Best of 3 gëtt bësse méi schwiereg, also bësse méi laang, net schwiereg. Mee voilà, fir den Youtube alias Restream och, d'Carolina gewënnt dann 1-0 géint mech. Dat war nach de Mike säi Resultat of géint de Bëton. Ech maachen hatt schonn e Screenshot prett. Mm, geht rucki zucki, also mir gefällt dat do. Well net vun de Resultater fir mech, äh, mee geet séier. Dat ass eben, dat soll d'Spill jo e bëssen och sinn, denken ech sou een. Definitiv méi gemittlech wéi den äh, TCG Live. Ja. Also do hätt ech eng Swiss Run gemaach, wa mer dat, ka jo sinn, datt mer dat dëst Joer och nach eng Kéier probéieren als Spiller, an dat weess ee jo nach net. Kënne mer eis da duerch d'Gedanke looss goe loossen, dat Ganzt an Zukunft. Kucke lo just, wien ass iwwerhaapt mäin nächste Géigner? Da spillen ech géint de Bëton. Okay, Bëton 1-0. Kanns dat nach séier androen, da maan ech schonn de Screen fir déi nächst Ronn. Gesi scho bestëmmt wann deen ee One Piece spillt, dee spillt simultan hei Pokémon an geet bestëmmt och den Dësch och nach gutt. Du kriss da vläit herno Virworf, dass de da giffs fuddele mam Handy oder giffs Saachen nosichen, mä wann ee multitasken kann, also fir niewelaanscht bëssen ze spillen, geet dat. Ech ginn déi ganz Zäit first hei. Okay, dat hei ass och en interessant neit Deck, wat mer do opzeweisen huet. Also ech hu bis elo vun den 3 Géigner, et ass nach kee wou ech soen, et nach ëmmer déi nämmlecht Kaarte gehat. Ech weess net, bei Iech elo war déi éischt zwee Matcher ass ëmmer Differenz gewiescht, ne? Oder hat der elo schonn zwee Géigner wou déi nämmlecht Decker haten? Ech mengen net. Also ech weess eben elo, well ech déi scho gesinn hunn, datt 3 Leit ähnlech Decker hunn mam Alex, Mike a mir. Mee Okay, Celebi-Taktik, dann dat heescht déi ass Prioritéit wahrscheinlech. Mhm. Also ech elo hei och de Bëton huet eng ganz interessant, ech mengen du hues grad géint e gespillt Mike, du has och, du has géint e verluer gesinn ech ne? Schéngt dann, jo du has ongléck, waars unlucky mam Coinflip has du mengen ech eppes ugedeit hei gehat ne? Jo d'Coinflips sinn si guer net gelaf. Ja, den Alex zittert, wat den brauch am Moment. Ja, ech gesi elo hei, ech wäert Krämpes hunn am Sënn vun, mäi Géigner huet och ähm, oh, Elektro-Pokémon, dat ass net gutt fir meng Waasser-Pokémon. Also déi Mystic-Kaart huet se flitt nom Turnéier aus mengem Deck. Ech hu elo fir d'zweet se gespillt am drëtte Match. Ech hunn direkt erëm instant Zuel krut. Stell mer grad wierklech d'Fro, wat ass méi knäppeg an all deene Joer gewiescht, ob ech elo hei ëmmer Kapp oder Zuel verkacken oder wéi Maerkelt, wann ech fréier mat enger äh, Coins a Marekart krut hunn amplaz en Dodge oder Marekart Wii-Zäit, du bass mat enger Wollek ëmmer geplot gewiescht, bass déi net lass ginn. Ech weess et grad net. Ich meine, das heute ass schon rüber für mich mit dem Alex. Eine Coinflip. Okay, grad so. Darkrai X, ass deen dann net elo aus dem neiste Set eréischt eraus knapps oder mengen ech just, oder war dee elo scho dann, ass dee schonn virdrun dra gewiescht? Komplett nei, dat heescht deen ass wierklech scho sou an der Meta dran, dat en, ja. Ech mengen, wann s de iwwerrasche wëlls, ass dat dat Bescht, wat s de maache kanns, ne? Ech gesinn elo déi zweet Kéier wou ee Risiko eropgespillt wou nonstop sech ka eropheeën. Dat schéngt awer och dann Taktik nach méi eng Meta ze sinn déi mir net kennen dann wéi dat ausgesäit. Ok jo déi mir nach net also ech ech wollt eben herno am Stream wann ech giff direkt rausfléien oder et wär eng Paus wollt ech mol déi éischt Kéier déi Päck opmaachen soen ech ganz éierlech. Ech hu bis elo nach net dat neit Setup gemaach well meng Taktik ass et ech mengen ech hat iech scho gesot ech huelen fir de Stream Der Video herno. Meng Taktik ass et bësse sou à la ech kucken ëmmer einfach dat dat alleréischt Set emol ze komplettéieren. Ech ka vläit sinn, datt dat keng gutt Taktik ass, ech weess net, kënnt Dir mer jo hei eng Kéier diskutéieren a soen. Ech weess et wierklech net. Oder wéi mer Dir, ech weess mol Marc huet dat zweet Set eréischt ugefaangen, ass mat deem och nach am ganz Zäit am gaangen, ne? Jo, ech brauch nach eng Kaart, dat geet esou laang bis ech déi hunn. An de Mike, wou bass du dru mam Set komplettéieren? Ech hunn Set komplettéieren éierlech gesot opginn. Opginn, jo. Ech fäerten dass wierklech ganz, dass de muss dran investéieren a Suen. Ja. Ech sinn zwar positiv iwwerrascht, dass du bis elo nach dat all Sets dran hutt, dass net souzesoen dat éischt elo fort. Ja, dat wonnert mech och. Mä dat wier e bëssen, ech géif dat zwar e bëssen dreckeg fanne vun him. Kéint ee soen, dat ass scho sou laang dran. Oder wat ech kiff, kéint mer virstellen ass dat se dra bleiwen, mee se ginn eng Kéier vläit bësse méi bëlleg oder du kanns se méi oft op maachen. Voilà, den Alex huet den 1-0 géint de Mike gewonn, hunn ech elo grad hei agedro och. Ech mengen du bass nach am Spillen, Marc. Ech sinn zwar och nach am Spillen, mee dat huet bei mir net vill Wäert fir nach seriö eppes do ze maachen. Ech ka kucke wéi ech elo, voilà, Beton huet dann 1-0 géint mech gewonn, Surprise. Ass dach flott, du bass 18 Joer laang Terl an da kanns de fir den 18 järegen eng Kéier en Turnéier schmäissen, wou s de nonstop zerstéiert gëss. Dat hunn verschidde Leit bestëmmt gär fir ze kucken. An huet gemengt, dat ech eng Kéier géif schreiwen, GG Spëtter. Och mol net schlecht. Sou, ech mengen de Match Carolina géint Adrian dauert nach e bësse, well déi hunn nach viru 5 Minutte mol missen eng Lobby nei opmaachen. Ech kéint mer wierklech dat hei och virstellen, wann s de, wa mir zu Miersch Event hat, fir eins niewelaanscht ze turnéieren, och schmäiss, wann mer natierlech d'nächst Kéier mol elo e Cup am am Mäerz, dat maache mer elo net dee Moment, mee fir Juni, Juli kéint dat eng Kéier als klenge Gimmick och sur place maachen oder einfach Freeplay de Leit garantéieren. Ech mierken awer, si sinn och alleguer scho esou iwwer Level 30, Level 21. Ech hat gemengt mat Level 25 oder esou, wou ech elo war, dat wär schonn net schlecht. Mee déi, ech weess net, wéi dat, wéi si dat da maachen, ob se wierklech nonstop och gekämpft hunn an. Da kriss de méi XP, ok, jo. Also ech hunn do verschidden, verschidden Eventer hunn ech do heiansdo geskippt a géint Bots. Ech hat eng ugefaangen, eng Stënnchen, mee et huet mech net gereizt virun ze spillen. Et war Ech hunn no enger Story gesicht, mee et war am Endeffekt keng Story, näischt an dat huet mech bësse gelangweilt. Zemools phaseweis hues de missen eng zweet Kéier do spille fir da mat deem Pokémon de Géigner ze schloe vun deem Typ an alles. Dat, ech weess net ob et herno besser ginn ass, dat kënnt dir mer jo nach soen, dir wäert wahrscheinlech dee Modus duerchgetrainéiert hunn. Hunn déi éischt zwee Stufe gemaach, déi drëtt esou e bëssen. Du hues och fir all Set en eegen eege Géigner, mm. déi wahrscheinlech un d'Kaarten ugepasst sinn. Hei gesi mer den Adria, deen eng ganz traureg Kaart huet. Wann ech déi Kaart ëmmer gesinn, dann hunn ech Lavandia City ganz traureg Momenter ëmmer am Kapp. Ech mengen, Dir wësst, vu wat ech schwätzen. Eng vun deene sauerste Momenter vun alle Gameren, insbesonnesch Pokémon-Gameren. Wéi vill Geschichten ëm Lavender City, ech weess net mm. genau wat gemengt ass, muss ech zouginn. So just e ganz traurege Tragosso. Ah. Dat war am Let's Go Eevee a Pikachu und do hunn ech wierklech hinger Haut gehat, wou se déi Cutscene do gemat haten. Also dat war hinne gelong. Pur Nostalgie. Wann ee bedenkt, Pokémon kritt dëst Joer och schonn de, wat ass et, 30 Joer, ne? Oder ass et 25? Ne, 24 hat ech deemools als Celebration, mengen ech. War dann ass schonn 30, ne? Mhm. Den zweeten Modus hat ech mam Marc och elo eené gekuckt, deen ass jo och elo kuerz virun eisem Turnéier erauskomm gewiescht. Ech weess net Mike, du hues nach guer net dovunner geschwat. Wat häls du vum Trading Modus? Bësse Pay to win oder? Ech fannen extrem Pay to win. Also ech hu lo een Trade gemaach, mee ech weess elo net, wéi ech en zweeten Trade ka maachen. Ech muss do wahrscheinlech Kaarte verklappen oder erëm Investment dra maachen oder hues du et scho rausfonnt? Ähm, du misst dann erëm Kaarten do lass ginn, déi s de ze vill hues. Mhm. An ja, ech sinn einfach kee Fan vun dem Ganzen. Ja, dat ass bësse schwiereg, dass dass jo Pokémon Go, se mussen iersi een Equiliber fannen, fir dat net alles direkt getosch gëtt, dat d'Leit um Spill dru bleiwen, wa mer éierlech sinn. Si konnte lo net eppes maachen, wou s de daily konns en Trade maachen, dann huet e Brudder a Schwëster no engem Mount d'Set komplett, soen ech emol am Geck, ne? Do ass et schwiereg, mä et solle jo eessi Eventer kommen, déi se ugedeit gehat, dass de heiansdo och méi selte Kaarte kéints traden. Also ech si emol gespaant. Ech denken awer fir esou klenge Gimmick fir niewelaanscht ass d'Spill awer gutt fir d'Sucht ze bewältegen, soen ech emol einfach. Amplaz all Dag zwee Päck kafen ze goen, méchs de zwee Päck einfach am Spill op an hues de bëssen am Merkt schon nach net opgepasst, huet hie mäin mäi Schillerkai auseneegeholl. Dann huelen ech meng Mozikal eng Kéier no vir. Ja, lo kréint ech en Turtok. Also dat Spill weess och, wéi et mech soll trollen. Also onméiglech dat do. An ech kréie rem d'Zuel beim, beim Misty. Mm, haut net so. Das Dagesform déi zielt. Ech mengen, wann du am richtegen Pokémon TCG, do spillt da kee Mënsch mat mat Coinflips oder mengen ech just. Ähm, Raging Bolt allerhéchstens. Allerhéchstens, ja, voilà. Et gi vläit een, zwee Decker. Mee vum Gefill hier, wann ech TCG Live heiansdo gespillt hunn, ech hu seelen, ausser et ass elo mat Schlofen oder sou, en Troll gewiescht. Äh. Also ech hunn a Rekordzäit lo verluer. Okay. Dat heescht och kuerz knackege Prozess gehat. Hat et och Mewtwo Deck bei dir oder wat hat et elo? Hat dat huet eppes gewiesselt? Äh, war Mewtwo dat mech do zerrappt huet, ënnert anerem, ja. Ech hunn awer elo keng Goldkaart oder sou gesi falls de dat gemengt has virdrun. Da maan ech erëm hei en traurege Moment, dat ech mäi Volley no vir huelen, fir dat e geopfert gëtt. Deet mer leed, Mike, mee e bësse muss ech hei op d'Tränendrüse bäi de Viewers herno. Et huet mech iwwerrascht, dass du keen, kee Volley an engem Deck oder sou geplangt hues, also dat keng Volley-Meta do iwwerluecht ginn ass. Dat huet mech iwwerrascht. Dat hunn ech mol guer net méi dru geduecht. Ja. An do ass dann den 1-0 fir den Adrien. Gutt gespillt, hien hat de richtege Moment, wéi e bäi Shilok auseneegeholl huet an ech hunn den Zuch drop hätt ech den Turtok da gezunn. Mee da war de Shilok net méi do, da war de ganzen äh, Upset fir näischt souzesoe fir mech. Dat war de richtege Moment fir en. Voilà, da géint den Alex hei alias Al Smith, deen bis elo mengen ech och schonn nach gutt steet. Also ech géing eng Kéier Standings eriwwer switchen. Hien huet aktuell 4-0 an ech sinn 0-4. Dat ka jo ganz interessant ginn. Also wann der elo muss eng Kéier kuerz fort, elo ass de Moment fir dann eng Kéier kuerz AFK ze goen. Dat misst normalerweis eng kloer Geschicht ginn. Ech hat net geduecht, datt dat sou kompetitiv duerchgezu gëtt, well d'Leit sou kleng Tennis spillen. Bon, ech mengen, déi Leit, déi sech extra melden, dat sinn déi, déi och Spaass um Spill hunn, déi e bësse méi dran investéieren. Ja, déi aner sammelen wahrscheinlech all just. An dofir hunn déi sech net gemellt, tippen ech emol. Ech gesinn hie spillt och eng aner Idee mat Celebi. Hien huet hei de Moruda nach dobäi. Ja, ma en zeemol Kapp kritt hien natierlech. Dann ass schon éischt Ronn hei. Ja, toll. Mengs de kéints mat 90 KP bëssen eppes dogéint äntweren? Nö. Okay, elo spillen ech erëm bëssen mat der Moral, elo ginn ech e Volley no vir setzen, dat vläit bëssen sech iwwerleet iwwerhaapt unzegräifen. Ech gesinn den Alex ass bis elo nach undefeated. Yep, deen ass on fire, wéi et ausgesäit. Ja. Et ass ja bei mir och net gutt, dass mat Chance, mat Pech kéint ech jo scho gläich erëm verlueren. Bah, du bass nach gutt Mëttelfeld. Mike misst elo een, zwee Matcher eng Kéier gewannen, ass en och nach am Mëttelfeld. Bei mir gesäit grad sou aus, wéi wann mäi Match guer net stattfënnt. A Carolina an d'Metarsia, déi zwee sinn eben och mat 3, 1 och nach ëmmer gutt dobäi. Adria hat elo säin éischte Win géint mech. Also du gesäis scho e bëssen awer, mir hunn 8 Spiller an et ass awer, wa mer éierlech sinn, erëm esou 3, 3 an 3 opgedeelt d'Feld, ne, wat d'Competitive Zeen ugeet, géif ech emol behaapten. Also ech si ganz ënnen, do si mer eis eens, domat hunn ech och kee Problem. Net ganz vill Pech beim Würfelen huet, hunn ech verluer. Ausser et huet sech vläit vertippt an wollt 2007 schreiwen, dat weess ech elo net. Dat hat virdru mengt 2007. Mee ech denken, wat mer fir den Discord kënne maachen hei, dat mer een Chat nach ophale fir TCG Pocket, och wat d'Traden ugeet. Aus Dir sidd der Meenung, dat Spill sollt net déi Plattform kréien. Denken awer schonn, fir eis e bëssen random Matcher ze maachen oder unzeginn, wat ee sou zitt, respektiv net zitt. Jo, hat ech mol eng Kéier Gléck a mengem Liewen. Lo huet mäin Shiggy iwwerlieft. Well e 4 mol d'Zuel gedroppt huet. Mee bon, géint mech kann dat jo e bëssen eng Kéier trainéiere seng Consistency bei engem Mënzwurf, nenn ech mol einfach sou. Ech gesi schonn, dat do herno sou 1.000 Euro Prize Pool Turnéier gemaach ginn a wou d'Mënz dann net matspillt. Sou 5 mol d'Mënz elo gehäit. Ech muss awer soen, och do mierks de awer wéi d'Spill heiansdo lues hannendrun ass, dat déi, et ass net flësseg heiansdo ne, dauert éiweg bis et gelueden huet a sou ne. D'Mënzwërf déi sinn heiansdo e bëssen delayed, mee Ja, soss ja. geet et. Ech menge se lueden et wierklech an da kommen se all mateneen. Et ass net dat et komplett live ze gesinn ass wéi s de elo eben dat Ganzt spills. Bei mir ass d'Carolina 8 Hetz mat der Misty den éischten Tour an et ass elo scho riwwer. Dat heescht, hatt huet elo 8 Waasserenergië krut, ne? Ja. Au. Dat war direkt riwwer. Gëtt et dann do en Trick mat de Coins oder ech menge awer net oder ass dat wat de méi fir Pokémon Company investéiert hues, dass de méi Chance hues? Ech weess et jo net. Dat ka bei mir jo net stëmme mat deem Ongléck deen ech da hinn a mat der Unzuel vu Moneten déi ech fir dat lescht Prismatic Evolution Set hinne ginn hunn an déi tschö. Majo, den Alex huet eng kleng Trainingsronn hei mat mir gemaach fir Coins Flips ze üben och erëm. Ech mengen awer wierklech, ech weess net ob et déi richteg Richtung ass fir dengem d'Spill esou ze vermëttelen dat et op Coin Flips just ugeet. Ech weess net wéi dir dat fannt, soll jo och d'Casuals bëssen unzéien. Iergendswéis. Ass d'Fro ob s dat neie Setup méi staark ass. Et ass ebe prinzipiell déi Celebi Serpi Royal Combo déi ka sou enorm staark gi wann déi Mhm. Kaarten am Ufank richteg sinn. Misty jo och. Dowéinst Ja, just dat mäi Misty net zünd de Moment. Mhm. Also ech hunn nach ni méi wéi zwou Dénger do gehat, dat, äh, dat ech zweemol eng Energy da konnt triggeren. Ech hunn och bëssen d'Gefill, dat dat dowéinst TCG Pockets Turnéiere kéinte ganz toxic ginn mm. mat Coinflips. Also wann wierklech ëm eppes giff goen, mee haut den Owend geet ëm de Spaass, ass dat wat elo zielt haut den Owend hei. Hey, wann ech do Prize Pool oder sou giff oder et giff herno Championship Points goen, also dat gëtt richteg äh, holla die Waldfee, do wëll ech net mat dobäi sinn. Ne? Dann hu mer do nach wou Brando sëtzt. Äh, Bëton géint wie war et nach elo? Géint Metarsia war nach net agedro ginn oder ass net gemenschent ginn. Ne? Bis elo nach net. Ja, Schlauere nach drop. An dann déi nächst Ronn, Marc, hu mir déi grouss Chance géint een ze spillen. Sonst war dat eng Kéier man, da wäert dat och kommen. Okay, an nach hei mam Celebi kommen an du spills do nach Mew gesinn ech do richteg mat dran. Ja, okay. Okay, okay. Dat hat ech am TCG deemools scho fonnt, dass den äh, säi Genom-Hacking ass fand ech eng schéin Attack. Lo kënnt Misty. 27 Kaarten Deck oder sinn der mëttlerweil méi et ja. Hat Dir der schon eng Kéier ee Match wou der out of cards oder wéi nennst du dat gaange sidd? Noch net wierklech oder? Äh, nee. Net, nee. wéi hei d'Reegele sinn, ob s de dann automatesch verléiers oder ob da vläicht gesot gëtt, hei den Ablagestapel gëtt frësch gestéckelt. Da muss ee wierklech testen, andeem se guer net ugräift mateneen eng Kéier. Ech weess net aneschters wéi een sou misst déi gëff, gëff, gëff mer elo wannschgelift eng Kéier op menger Säit sinn. Du bass esou schäiss, weess de dat? So. Lo réischt, nodeems du dat, nodeems du dass dat schäiss ass, hunn ech réischt gesi wéi et mhm. wéi de Worf komm ass. Mol net eng Energy gëtt mer dat Spill. Sauerei. Schéi wär et elo gewiescht, wann ech der 3 Stéck matenee krut hätt, dann hätt ech jo kënnen eng Kéier Celebi hei mat enger schéiner, schéinen Artwork kënnen zerstéieren oder sou, mee nee. Dat war et mam Turtok. Also ech mengen, et ass bal déi éischt Kéier elo gewiescht, wou den Turtok bal erëm konnt iwwerhaapt setzen. Hie si och als Stage 2 Pokémonen net net grad ideal fir dat Spill erëm, grad esou wéi am richtege Spill, géif ech schon emol erëm behaapten. Supporter ja, ja. Supporterméisseg ok, mee bei mir sollt d'Idee sinn, dat se äh, Main Damage solle maachen an do hänkt de Problem. Autsch. Ich meine, das ist Maximum vum Damage, den ich noch kasséiert hunn, 201 Q. Ass nach Spillraum. Mhm. Firwat den Celebi sou staark ass, well e wierklech labber ka vill driwwer kommen, wann Mënzgléck do ass. Oh, ech maan lo eng Schofswiss einfach hei nach op mäin Deck, sou. Volley dobäi. Gräift ech eng e bëssen u mat enger klenger Aquaknarre. Da ginn ech schon d'Resultat quasi fir androen. äh. Dass de wierklech an engem 20 Deck Kaartendeck och scho sou eng Meta muss mat dran hunn, ass hefteg. Voilà, 10 Coins, sinn emol gespannt, ob se 10 mol hikriss als Ofschloss haut. Nee, nee. Nee, ah, du bass schon am Gaang, ja, sou gutt ass d'Spill dann. Ech hunn der 4 krut. Misam ass de Stör ginn, ja. Mee jo, GG's vun menger Säit aus. Kuerz a knackeg, Coins waren op denger Säit, mäi Misty huet erëm verkackt, wéi sou oft. E war eng Kéier um Feld, dat ass schonn e Succès. Wann ech elo dofir eng Reward giff kréien am Spill, dat wär schéi gewiescht. Ech mengen, et war wierklech vun deene 6 Matcher, déi mer bis elo haten, déi éischte Kéier. Also du muss Meta spillen, dat hu mer nom Teil geléiert. Dat hunn ech iech gewisen, wéi dat soll goen a wéi et soll net goen. Ass déi Level 41? Ja moin, okay. Dat erkläert villes. Hätt mir awer och kënne ginn, Mike. Wat dierft? Den Celebi hätt mir awer och kënne ginn. Ah nee, nee, léiwer net. Hues de vläicht een, äh, ee Serpe Royal schonn? Dee kéints de mir eriwwer ginn. Déi si Mangelware. Laange gi se net méi sou verbreet. Ech mierken, bei mir kënnt den och lo grad guer net. Tragesch gesinn, en huet jo e richteg coolt Design do schonn. Ass dat dann en extra Turnéier, wat en do gewonnen huet mat deem Pokéball als Kaartenholder oder haten déi Béiesch net? Äh, den Poké Goat. Jo, Lavados an Full Art. Richteg nice. Ausser Flex lo géint mech vläit. Kann och sinn. Nee, déi hat ech scho virdrun. Déi sinn okay. Special Dénge, déi an deem engem Shop konns kréien. Ech weess net déi genee Detailer. Okay, flex jo wierklech mam Lavados Deck do. Holy moly. Stellen ech mer wierklech d'Fro, ob en esou lucky war ze zéien, ob se och wierklech do d'Suen dran investéiert hunn, wann ech d'Kaarte sou mol kucken. Ech weess net, wat dir mengt. Schwiereg, ne? Mä bon, et ass, et ass eng Handy-App, jiddweree ka maachen, wéi e wëll. Ech mengen, ech si jo net besser a Pokémon Go, do ginn ech och heiansdo eppes bëssen dran investéieren, soen ech emol esou. Konnt der den Kaart wéinstens an eng Schlaang bréngen, Mike? Ech probéieren do mol eppes. Ech hoffen. Ja, okay. Ich mein, ich mein, dat sieht genug aus. Ech, ech hu grad extra souguer am Stream nogekuckt, well ech scho sou Téi Léiwe schon, dat deet mer zwar leed. Also dat so, dat so meng normal Coinflips am Moment. Ech fille mat, awer bei mir ass net anescht. Also. Ech mengen verschiddener hunn och cool Coins, hu mer déi och eng Kéier no scho gesinn. Du hues ëmmer wa sou Eventperiode si kanns du mat deenen Belounungen, Ticket déi s du fir déi Eventkämpf kriss, da Eventsaache kafen. Ech hunn déi. Ja ech hunn ech hunn d'heiansdo och scho gemaach, mee ech denken ni dru fir et och am Menü ze wiesselen. Nee, net mäi Mew. Ech huelen och mannst eppes mat. Ech hoffen. Nee. Okay. Eppes huelen ech mol mat. Also nach hunn ech net gewonnen. Ech mengen, ech mengen, den Marcel, wéi hëls de et lo? Du weess wéi den ANG ass, dat ka sou goen, muss net goen. Ja. An 8 Versich. Bei 8 Versich misst et jo am Fong geholl goen. Gesäit gutt aus. Déi sinn der guer echt. Ja. Da GG, du war Gléck op menger Säit. Ja, GG's. Heescht méi op Edge Mënze waren am Mike net senger Säit. Mee bon, lo kënnt vläit de Double Elimination, lo fänkt de Mike mer vläit u mat spillen, hien huet vläit taktesch alles richteg gemaach. Ok, lo kréien ech 200 KP erëm erageknätscht hei vun engem schéine Glurak. Ech mengen, dat ass de Maximum Glurak, deen du och kanns zéien. Ja, lo kréien ech Shiggy, wann et schonn erëm ze spéit ass. Ja, ja, ja. Elo hat ech erëm d'Situatioun, ech hat ronneweis den Turtok an de Schillock op der Hand. Ech hat awer kee Schillock, Schiggi gezunn all déi Zäit. Also wer kennt déi Item wär och net schlecht, oder dat ee sech mat Buddy Buddy Poffin eppes hei kéint siche goen. Dat gëtt et zwar mengen ech mam Pokéball, mengen ech, dee misst einfach ee Basis-Pokémon, mee och nëmmen zoufälleg, ne, geet dat da sichen, ne, dat ass de Punkt. Mee jo, domat huet de Metaxia 1, 0 kloer an däitlech gewonn. Ech gi sensationell mat 0, 7 hei raus aus, den, aus der Ronn. An normalerweis hätt ech lo géint de Metaxia nach eng Kéier kënne spillen, ausser ech kucken eng Kéier. Nee, deen ass sécher mat 6 een d'éischt, well en direkt Verglach da gekuckt huet mam Alex an deen huet Match hat fir sech gewonn. De Marc mat 4 3 op der véierter Positioun. De Bëtto kann nach vläit do ausgläichen. Mike mat 2,5 op der 7. Dee spillt da géint vläit den Alex. Oder wann den Alex elo verléiert. Well dee spillt en plus géint Carolina elo en entscheedende Match. A wann dee elo verléiere giff, da giff d'Carolina nach laanschten zéien. Dann hätten se allen zwee 5, 2 an direkt Verglach giff den Alex op 3 erofrutschen. D'ënnescht Mëttel, also déi ënnescht Rei ass komplett. Carolina 1, 0 Alex, voilà, domadder rutscht Alex leider Gottes enke erof. An éischter Plaz dann de Metarsia, Carolina op 2, Alex 3, deen mat 4, 0, oder besser gesot 5, 0 virdu eran eragaangen ass, huet elo déi zwee lescht Matcher knapps ëmmer verluer. Marc op der 4, 5 de Beton, 6 de Mike, Coin Luck ass net op senger Säit och, Adra mat 2, 5 op 7 och an ech sinn op der leschter Plaz an dann misste mer elo just hei nach Ech kucken eng Kéier dat elo ëmzestellen. Da misst ech elo just Final Stage dann eng Kéier eppes klicke ginn. Respektiv misst elo hei nach speicheren. Ne? Bei mir ass elo, äh, wann du bei der Group Stage bass, uewen e Knäppche fir Ja. Edit ze maachen, wann een.